Цалынмӕ уал стыр комбӕттӕны тыххӕй зӕгъӕм нӕ ныхас, уӕдмӕ уал зӕгъын ӕмбӕлы, комбӕттӕн йӕхӕдӕг цы нысан кӕны, ууыл. Уымӕн ӕмӕ хистӕр фӕлтӕрӕй дарддӕр кӕстӕртӕ, зӕгъӕн ис, ӕмӕ нал зонынц нӕ фыдӕлты бӕрӕгбонтӕн куыд сӕ нӕмтты мидис, афтӕ сӕ куыд нысан кодтой, уыдӕттӕ дӕр. Зӕххы цъорыл тынг бирӕ адӕмы ходтытӕ сӕры. Мӕ ус адӕмы ходты алкӕмӕн дӕр йӕхи кувӕн бонтӕ, йӕхи стыр бонтӕ, йӕхи ӕгъдӕуттӕ. Фӕлӕ ирон адӕммӕ цы гъдӕуттӕ имӕ цы кувӕн бонтӕ, ахӕмтӕ никӕмӕ и. Ирон адӕммӕ ис зуары бонтӕ, чындзӕхсӕвтӕ, куывдтӕ, стыр хъыгагӕн, зианы бонтӕ дӕр. Мӕ уыдонӕн алкӕмӕн дӕр ис йӕхи гъдау ӕмӕ йӕхи куывдтытӕ, йӕхи хӕринӕгтӕ. Фӕлӕ сын ӕппӕт цыдӕриддӕр ӕгъдӕуттӕй ӕмӕ цыдӕриддӕр куывдтӕй иумиагӕй сын ис ӕрмӕстдӕр иу куывд. Стыр Хуыцаумӕ кувӕм, кувын. Хауи сын у зианы рӕстӕджы дӕр, чындзӕхсӕв дӕр, гуырӕн боны дӕр, зуары боны дӕр ӕмӕ Хуыцаумӕ кувӕн боны дӕр. Хауи сын у иуылдӕр иумиагӕй иронмӕ. Хосы куывд иннӕ адӕмтӕн ӕппындӕр никӕмӕ, ӕрмӕстдӕр ис ирон адӕммӕ. Йе ирон адӕммӕ тынг бирӕ бӕрӕгбӕттӕ и. Ма алы бӕрӕгбонӕн дӕр йӕхи гъдӕуттӕ ӕмӕ йӕхи куывдтытӕ, йӕхи хӕринӕгтӕ. Гъе та ногазӕй куы ранымайӕм, уӕд ӕхсӕз, фондз ӕхсӕз къуыри фӕстӕ комахсӕн ныллӕууы. Комахсӕнӕн ис йӕхи гъдӕуттӕ ӕмӕ йӕхи. Комахсӕн йӕхӕдӕг дих кӕны дыууӕ дихы. Фыды комбӕттӕныл ма урсы къуырийыл. Ерын бирӕ тофтӕ гъӕлынч фыды комбӕттӕн куы зӕгъӕм ӕд уымӕн ныййарӕг фыды комбӕттӕн. Уый у нӕу. Хай у фыдызгъӕлы комбӕттӕн. Фыдызгъӕлы комбӕттӕн хъуамӕ басӕттӕ кӕной. Мӕ йӕ фыццаг къуыри вӕйын байдайы фыдызгъӕлы комбӕттӕн, комахсӕны къуыри. Дыккаг къуыри райдайы урсы къуыри. Уым та хӕрынч уже сойаг хӕринаг, нал хӕрынч, иуылдӕр хӕрынч урсаджы хӕринаг. Сойаг хӕринагыл саткъас кӕнын, сын еду запрещенный хуысауӕй афтӕ. Мӕ усы къуыри та хӕрын ӕрмӕстдӕр урсаджы хӕринаг. Асте урсы къуыри куы фӕвӕййы, уӕд райдайы стыр комбӕттӕн. Уӕдӕ нӕ фыдӕлтӕ стыр комбӕттӕны рӕстӕджы ком дардтой ӕппӕт урсаджы ӕмӕ сойаджы хӕринӕгтӕй. Архайдтой ӕрмӕстдӕр хор ӕмӕ донӕй, халсӕрттӕй ӕмӕ дыргътӕй. Зиан ма ӕрӕййӕфтаид, ӕмӕ уый фӕдыл хистӕн мацы аргӕвстаиккой, ӕндӕр кусарт нӕ кодтой ӕмӕ фыдызгъӕлмӕ дӕр не внӕлдтой. Нозтӕн та арӕзтой къуымӕл ӕмӕ бӕгӕны. Макадермӕ суаг хӕринӕгтӕ хордтой, урсаджы хӕринӕгтӕ хордтой. Уӕд ерын уже уыдон нал фӕтчынч, нал сӕ хӕрынч, нал дӕр суаг, нал дӕр урсаджы хӕринаг. Ен та райдыдтой хӕрын ӕрмӕстдӕр дурын арӕзт хӕринӕгтӕ, мӕнӕ халсарӕй арӕзт хӕринӕгтӕ, суаг хӕринаг нал хӕрынч. Уый ирон адӕммӕ ӕвӕццӕгӕн никӕмӕ дӕр и. Ӕмӕ суаг хӕрин, дурын арӕзт хӕринӕгтӕ сахӕм хӕрдтой. Мӕнӕ нартхорӕй зӕрна, мӕнӕуӕй зӕрна, хъӕдурӕй лобиа загътон, нуры загътон, алыгъуызон туаг сагътӕттӕ, къартъоф сагътон. Мӕнӕ-иу сӕрды ӕрӕмбырд кодтой пысыратӕ, бахус-иу сӕ кодтой калакъода, хъоло. Мӕ хӕусы халсӕрттӕ-иу хӕус сагътӕттӕ арӕзтой. Мӕ афтӕмӕй дардтой мархо, мӕ мархо хӕссы авд къуыри дӕргъы. Мӕ алкӕмӕн йӕ бон нӕ ссыди уыцы хӕринӕгтӕй фӕсӕра, уымӕн ӕмӕ-иу сойаг ничуал хордтон, мӕ стасы доныл хӕринӕгтӕ хордтон ӕмӕ буар, мӕн организм кӕй хонӕм, ислави кӕны. Мӕ алкӕмӕн йӕ бон нӕ ссыди, например, сывӕллӕттӕ, зӕгъӕм, сывӕллӕттӕн нӕ уыди гӕнӕн ӕмӕ йӕ дардтаиккой рынчынтӕ ӕмӕ зӕрӕдтӕ дӕр. Уӕд-иу цы гӕнӕнимӕ исчи мӕлгӕ дӕр акодтаид, нӕдӕр-иу ын йе гъдау ӕххӕст кодтой, куыд ӕмбӕлди, афтӕ йе гъдау дӕр-иу ын не ххӕст кодтой. Гъемӕ йӕ афтӕ арӕзтой, мӕ-иу авд къуыри дӕргъы уазӕг куы рбацыди, мархойы рӕстӕджы уазӕг, уӕд-иу уазӕг дӕр зыдта, ӕмӕ-иу хъаст ницы ракодтой, кувгӕ дӕр ын кодтой къуымӕл ӕмӕ бӕгӕныйӕ. Ӕмӕ карз нуӕзт нӕ хастой, кӕд-иу уазӕг ӕрбацыди, уӕд-иу уазӕгӕн хастой, фӕлӕ-иу дӕр фылдӕр хатт стӕм-йеддӕмӕ-иу ничи нуӕзта карз нуӕзт уыцы рӕстӕджы. Ерын ацы мархойы рӕстӕджы чындзӕхсӕвтӕ дӕр нӕ кодтой, нӕдӕр куывд кодтой, ӕрмӕст ӕй хӕдзӕртты алчидӕр йӕхӕдӕг арӕзта, хафта, йе гъдауын арӕзта. Йен-иу мархойы рӕстӕджы зиӕнттӕ дӕр хурсыдаид, зиан-иу сыди, уым зиан кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, мӕнӕ срӕстӕг уымӕ. Мӕйхосы рӕстӕджы Котайы бахаудтой зианджын фысымтӕ дӕр ма хъӕубӕстӕ дӕр. Мархойы рӕстӕджы дам ерын уыма зианӕн сымбӕлы ус-кусарт куы акӕнӕм, уӕд адӕм дорынчы мархомӕ нӕ бахӕрдзысты джизайы, фыдызгъӕлы ӕмӕ фесӕфтджын, уӕд холодильниктӕ нӕ уыди, ӕндӕр нӕ уыди мӕ. Ма-иу стерсыдысты усед, ма дзурын ходон нӕхи хъӕуы куыд арӕзтой, ӕви. Ма-иу рцыдысты, ма-иу кусӕрттаг фӕкъаддӕр кодтой, кусӕрттаг сӕмӕй Зианы рӕстӕджы кусӕрттаг хӕрд ӕрцӕуы. Ма-иу бирӕтӕ, ну зианы фысымтӕ-иу сӕ мархойы хъуыддаг ацъӕл кодтой, басастой-иу ӕй, ӕндӕр гӕнӕн сын нӕ уыди, фылдӕр хатт. Фӕлӕ-иу адӕмӕй чи рцыди, адӕмӕй, уыдонӕй-иу фылдӕр адӕймаг мархо чи дардта, уыдон-иу не рбадтысты. Ерын мӕн алыгъуызон салат деттӕ вӕрынц, фӕлӕ уӕд уыдон не вӕрдтой, ӕрмӕст фыдызгъӕл ӕвӕрдтой мӕ кӕрдзын ӕмӕ зӕрмӕ-иу. Кӕрдзын бахордтой, нуӕзт дӕр хорз Мархо чи дардта, уыдон нӕ растой ма уыди ахӕм адӕмтӕ нӕ, ахӕм. Ма-иу хӕусы бон фӕкуывтой, хатыртӕ-иу фӕкуырдтой, ма-иу хӕусы бон басастой сӕ мархойы дард. Ис уыди ахӕм, уыдон стӕмтӕ уыдысты. Ма-иу ын бахордтой сӕ так дардта кодтой сӕ мархойы дард. Афтӕмӕй йӕ арӕзтой мархо. Стыр комбӕттӕны бонты алы хӕдзары дӕр уыдаид цыхты хӕндыг, сойы хъуырау, цӕхджын фыд ӕмӕ ӕндӕр ахӕм хӕринӕгтӕ. Фӕлӕ сӕм алчи кӕм лӕууыд. Фӕлӕ иумиагӕй сисгӕ, фӕрнджын, ӕгъдауджын бинонтӕ ком дардтой сыгъдӕгӕй, ӕнӕзӕрдӕхудтӕй, уымӕн ӕмӕ ууӕндыдысты уӕлион царды хӕрзтыл ӕмӕ тӕрсгӕ та кодтой бардуӕгтӕ ӕмӕ дзуӕртты фыдӕхӕй. Нӕ фыдӕлты царды бафӕзминаг ӕмӕ раппӕлинаг хъуыддӕгтимӕ ком дарыны ӕгъдӕуттӕ ирдӕй зынынц сӕ рӕдыдтытӕ ӕмӕ къуыхцытӕ дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, мӕрдты бӕсты дзӕнӕтыл ӕгӕр ӕууӕндгӕйӕ сӕхи уӕлион царды хӕрзтӕй бирӕ рӕстӕг уагътой хъуагӕй. Ис урсаг ӕмӕ сойагӕй авд фараст къуырийы ком фӕдарын ӕнцон нӕ уыдис. Уӕлдайдӕр та сабитӕн, уӕззау куыст чи кодта, уыдонӕн ӕмӕ рынчынтӕн дӕр. Адӕймаджы организм кодта лӕмӕгъ, састис йӕ хъару. Веры мархо-ма куы дардтой мархо, нӕ, уӕд уже организм сыслаби вӕййы, слӕмӕгъ вӕййы. Ӕмӕ мархо чи дардта, уый хӕрын дӕр афтӕ у. Уӕдӕй ферох, мӕнӕ-иу советон хицауад куы рцыд, уӕд мархо цъус ферох и. Афтӕ нал дардтой, раздӕр куыд дардтой, афтӕ стӕм чидӕртӕ ма йӕ дардтон, махырдыгӕй афтӕ уыди. Фӕлӕ та ерын райдыдтой дарын. Тынг бирӕ дары, ерын мӕнӕ нӕхи хӕдзары дӕр ӕй мӕ сывӕллӕттӕ дарынц, мӕ чызгӕй дары, ме фсымӕры сывӕллӕттӕ дарынц. Мӕ тынг едӕй хӕст кӕнынц зӕрдийӕ. Тынг зӕрдийӕ хӕст кӕнынц. Зӕгъдзынӕ, одон ецин куы рывӕрой, сыдӕй куы мӕлой, уӕддӕр нӕ бохӕрдзысты, ницы суӕг. Ма иофтӕ уыди нӕ мӕ гъосымор худорд куы фӕсидорд, уый офт къуыри росыди, лӕг, конечно, фӕнды суӕг исты бохӕром ӕй куы сорӕстой уӕливыхтӕ, сыдӕр-иу куы рывӕрдтой фынгыл, морхой куы фӕси, уӕдмӕ-иу куы куывтой, зӕгъгӕ, мӕнӕ морхо фӕси, ма ерынӕй фӕстӕмӕ амонджын ам, йӕ ххуысгӕнӕг нын ну алыгъуызон куывдтытӕ сын уыди. Уӕд-иу ахӕм чи уыди, чи азыдта скъуыддӕгтӕ, уыдон-иу иннӕты фӕдзӕхстой, зӕгъгӕ, хосы суӕг хӕринӕгтӕ гӕр мо бохӕрындзодом дыр розион кӕнджысты, охсӕв фӕрисси, мӕ-иу сӕ нӕ уагътой, хосы кӕстӕрты мӕ-иу чи нӕ зыдта, уыдон, сӕмӕ ус суӕг хӕринӕгтӕй бахордтой, куыд ӕмбӕлд, афтӕ. Мӕ-иу сын цъус бахӕрын кодтой, сӕ домджы бахӕрдзынӕ, мӕ-иу сӕ афтӕмӕй ракодтой саг хӕрыны уогмӕ. Цӕмӕй сын мосы розион кодтаид морхойы фӕстӕ усхӕринӕгтӕ. Фӕлӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы ком дарынӕн уыдис йӕхи хорздзинӕдтӕ дӕр. Адӕймаджы буар афтӕ арӕзт у, ӕмӕ фырхӕрдӕй куыд риссы, афтӕ фырхормагӕй дӕр. Хӕрын та хъӕуы бӕрцыл, афоныл ӕмӕ фӕткыл. Бӕрцы, афоны ӕмӕ бынаты уагыл ахъуыдыгонд уыди фыдӕлтӕн комбӕттӕны ӕгъдау дӕр тӕккӕ зымӕджы карзы. Иугӕндзон хӕрдджын уӕвгӕйӕ ӕмӕ ма йӕм нозты фтаугӕйӕ буарыл уӕлдай фыдтӕ зайы. Зӕрдӕ фиу ӕвӕры, тӕнтӕ ӕддӕмӕ хӕцынц, фӕлӕ уымӕй ӕнӕниздзинад фидардӕр нӕ кӕны. Цӕрӕнбон та фылдӕр. Ӕмӕ цӕмӕй буар йе рдзон уагӕй ма фӕиппӕрд уыдаид, уый тыххӕй дардтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызты комтӕ. мархотӕ. Дзӕвгар рӕстӕг-иу нӕ хордтой куыд халсӕрттӕ ӕмӕ дыргътӕ, куы та урсаджы фыдызгъӕлы хӕринӕгтӕ иумӕ, куы хицӕнтӕй, куы та бонгӕйтты ӕппындӕр ницы хордтой. Ахӕм комдарыны уагыл адӕймагыл нӕ зад уӕлдай фыдтӕ ӕмӕ ӕнцондӕрӕй тох кодта низты ныхмӕ дӕр. Сӕрды даргъ бонты куыстӕгтӕ бирӕ куы уыд, уӕд ком дардтой халсӕрттӕ ӕмӕ дыргътӕй дӕр. Зымӕджы цыбыр бонты куыстӕй сӕрибар куы уыдысты, уӕд та урсаг ӕмӕ фыдызгъӕлӕй. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ нӕ удгас ӕрдзы ӕрмӕст адӕймаг нӕ дары ком. Ком дарынц бирӕ цӕрӕгойтӕ дӕр. Цӕвиттон сычъитӕ, дзӕбидыртӕ ӕмӕ ӕндӕр сырдтӕ зымӕджы карз бонты баззайынц ӕнӕхизӕнтӕй, ӕнӕхӕринӕгтӕй. Кӕлмытӕ хӕфсытӕ ныппырынц сӕ хуынкъгӕмтты ӕмӕ фынӕйӕ фервитынц сӕ бонтӕ уалдзӕджы рцыдмӕ. Арс дӕр ӕрӕгвӕззӕджы бабыры йӕ лӕгӕтмӕ ӕмӕ фӕхуыссы уалдзӕгмӕ. Цымӕ цӕмӕн афтӕ сты ӕмӕ цӕмӕйты ивӕрзынц зымӕгон зымӕджы дӕргъы ӕнӕхӕргӕйӕ? Ацы фарстӕн дзуапп дӕтты ӕрдз йӕхӕдӕг. Буар йӕ ӕрдзон уагыл змӕлы, улӕфы, хӕры, уӕд у цӕрдхъомдӕр, ӕнӕниздӕр ӕмӕ цӕргӕ дӕр фӕкӕны фылдӕр. Ӕмбисонд халоны зынвадат цард у, уӕддӕр уазӕлттӕ ӕмӕ хормӕгтӕ ййафгӕ бирӕ цӕры. Нӕ фыдӕлтӕй дӕр мархо ӕгъдауыл чи дардта, уыдон дӕр бӕрӕг куыстуарзонӕй цардысты фылдӕр. Ӕнӕниздӕрӕй. Ерын морхой рӕстӕджы тутыртӕ дӕр хевӕд вӕййынц. Мӕ тутыртӕ дӕр хофто растой, мӕ морхо дӕр хъӕлзӕгӕй ӕрвыстой мохмӕ, мӕ тутырты бунтӕ дӕр хъӕзы, мӕ тутыр дӕр еуӕд лӕуу, мӕ усрон дӕр хосхӕринӕгтӕ хордтой. Мӕ-иу росыдысты адӕм, мӕ-иу хъазыдысты, зӕрӕдтӕ дӕр-иу хъазыдысты, мах хуссарварсӕрӕн, мӕ-иу уынгты ацӕуысты. Мӕ-иу рӕттӕй хъазыдысты, сывӕллӕттӕ хъӕбысӕй-иу сӕ хӕссын кодтой чидӕртӕ. Мӕ ма-иу диссаг уый уыди, мӕ сын бодӕнтӕ уыди, хурмӕ бодӕнтӕ мӕ сӕ бодӕнтӕ хуыдтой хӕудун. Мӕ хӕусы хурмӕ бодӕнты иу ӕртымбыл сты, лӕгтӕ уыдысты, зӕрӕдтӕ дӕр уыди, мӕ-иу хъазыдысты. Мӕ-иу иу лӕгӕн йӕ сӕртӕ бабастой, мӕ-иу ӕрхӕссыдысты, мӕ-иу чидӕр ныхъхъӕр кодта, тутыр гуыппӕй у, мӕ та ӕндӕр чидӕр фӕстийӕ гуыпп кӕны, тутыр гуыппӕй у. Гъе нӕ усӕмӕн зоныс, тутыр гуыппӕй уый дӕр нӕ зоны лӕппу. Рацыдысты зӕрӕдтӕ мӕ ничиуал зоны мӕ сӕ фӕрсын байдайын афтӕ. Мӕ афтӕмӕй ӕрвыстой тутырты дӕр ма, это дӕр ма хаусы рӕстӕг-иу куы фӕсивӕд сты, мӕ мад-иу диссаг уыди, мосы тутырты нӕ. Зӕххы куы цыдеттӕ нӕ фӕччыди, ницы, мӕ сӕ фосмӕ зылдысты мӕ. Фӕлӕ дам тутыры хӕдзарон мигӕнӕн торӕстой. Мӕнӕ лопоткъотӕ кӕй хонӕм, уыдон хъӕдтӕ, сӕвӕгы хъӕдтӕ, къӕпийы хъӕдтӕ ӕмӕ ма ноджы тӕбынгтӕ ӕмӕ ӕндӕр мигӕнӕнтӕ. Мадам Тутыры бон мӕ Тутыры къуырисы мигӕнӕн сорозо, уый дам тынг фидар у, мӕ дам бирӕ лӕууы. Мӕ иу хаусы куыстытӕ кодтой лӕгтӕ. Усӕн та сӕхи хъуыддаг уыди мӕ ма ноджы куыди ахӕм ӕгъдау усы рӕстӕджы дӕр, усы дыууӕ дӕр иумӕ цыдысты. Сывӕллӕттӕн дӕр-иу сынчытӕ кодтой мӕнӕ сӕ ӕхджытыл цырхындохӕй кӕнӕ цырхтӕбынӕй. Бӕхтӕн дӕр-иу сӕ бесыччытыл абастой цырхеттӕ, галтӕн, хъуццытӕн, цӕмӕй дам сӕ мачи фӕсӕстом сӕ тутыры бардаг бахиза бирӕгътӕ ӕмӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕй, фыдбылызтӕй. Хафт ӕрвыстой махмӕ мархой дӕр ма тутыры къуыри дӕр иумӕ цыдысты мӕ сӕ хафт ӕрвыстой мӕ сӕ хафтӕ зонын. Ен чи зоны, исчи афтӕ зӕгъа, махмӕ ӕндӕргъуызон сты, уымӕн ӕз ницы зонын. Фӕлӕ хӕдон иуылдӕр сты Хуыцауы рохсгӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ Хуыцаумӕ кувынц адӕм иуылдӕр. Ӕмӕ стыр Хуыцауӕй фӕзӕрстуӕд Ирыстоны адӕм. Хъыгагӕн, абон мах ферох кодтам, кӕнӕ рох кӕнӕм нӕ фыдӕлты царды ахӕм фӕтк, ӕмӕ не хсӕн низтӕ афтӕ кӕй сарӕх сты, уый дӕр бирӕбӕрцӕй баст у, ком кӕй